Son ellos, José. Es José, padre. ¿José? Es él, padre. ¡Dios mío! Calma, padre. Te puedes sentir mal. Solo necesito ver a José. Mi hermano querido. José. Padre. Soy yo, tu hijo. José. Mi muy amado José. La última vez que te vi, tú eras un niño. Y ahora eres todo un hombre. ¿Cómo eres atractivo, José? Fuerte. Ya tus hermanos me contaron que eres poderoso en esta tierra. Sí, padre. Dios cuidó de mí y me colocó en un lugar de honor. Y yo lo alabo por eso. Tenía miedo de no volver a verte, padre. Yo le agradezco a Dios por haberme conservado vivo hasta el día de hoy. Ahora, yo ya puedo morir porque ya vi tus ojos. Y sé que vives. No, padre. Vas a vivir por muchos y muchos años más. Muchos. José. José. Tina. Mi hermana tan hermosa. ¿Cómo me hiciste falta? Vaya, qué lindo niño. Estás tan cambiado. Esa ropa. El maquillaje. Pero continúas con la misma mirada dulce de siempre, hermano. Tú eres todavía más bonita, hermana. Me sentí muy feliz cuando supe que te casaste de nuevo. Él es mi marido, Gibar. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, Gibar? He oído hablar mucho sobre ti. Al verte, tú
Tu madre Raquel estaría muy orgullosa de ti, hijo mío. Gracias por todo lo que has hecho por nosotros. Chilpa, cómo te extrañé. José, ella es mi esposa, Mara. Es un placer. El placer es todo mío. Benjamín ha hablado mucho sobre ti. Espera. ¿No eras la bebé Siquemita? Sí, soy yo, José. Hermano, ella es Namá, madre de Mara y mi mujer. Namá, te recuerdo bien. También te recuerdo bastante bien. Hermano, ellos son mis hijos, Será y Farés. ¿Son gemelos? Sí, fruto de mi relación con Tamar. ¿Cómo estás? Es un placer. Un placer. No me digas que él... Selah. Yo mismo. ¿Y dónde están los otros dos? Esa es una larga historia. Después te la cuento. Espera, falta más gente. Lía, Dila, ¿dónde están? El señor se las llevó, José. Lo siento mucho, padre. Esta es mi familia, José.